twasomye ijambo rikomeye, ijambo twasomye mu gitabo ca Rusi, aho twabonye ingene Rusi yasubiye mu gihugu ciwabo, aho yasubiye mu gihugu c'amasezerano, mu gihugu Imana yari yaravuze ku buzima bwiwe. Narababwiye rero ko tugiye gusangira aya majambo y'Imana mu buryo budasanzwe, ngiye kubereka urorero bw'abantu Imana yasubije mu bintu vyabo. Narabayeretse urorero bw'ingene Imana yasubije Israeli mu gihugu cabo, ikabajana mu gihugu c'amata n'ubuki. Nubwo vyari bigoye, bitari vyoroshe, ariko yarabasubije mu gihugu c'amasezerano. Imana yarasubije mu byo yari yarabavuze ko ibyo yari yarababwiye. Igihe carageze ibasubiza ivyabo. Nawe igihe kirageze ngo Imana igusubize mu mwanya wawe, igusubize mu kibanza cawe. Tugiye kandi gusoma ijambo, ariko wibuke gufyonda kuri s'abonner cyangwa kuri subscribe, ufyonde kuri partage, usangize video abandi ubutumwa bwiza, kuko muri njye yavuze ngo Yesu amaze kugukiza ntiwigungane ivyo yagukoreye, bibwira abandi, babimenyesha abandi, bibwira abandi ko Yesu ari karakora, kugira ngo buri munsi uzohora ubona video ubutumwa bwiza. Fyonda kuri kamenyetso katukura, fyonde kuri kariya gakengeri, kugira ngo buri munsi ubone message y'ubutumwa bwiza. Imana ikugirire neza. Karusenga Imana, hanyuma twinjire mu ijambo. Data, mu izina rya Yesu, Mana ikomeye, Mana igira neza, ndagushimiye ko ari ugiye gukora ku bantu bawe, ugiye kubasubiza mu gihugu cabo, ugiye kubasubiza mu mwanya wabo, ugiye kubasubiza mu gihugu c'amasezerano. Ubagirire neza mu izina rya Yesu Kristo, amen. Tugiye gusoma mu Itanguriro igice ca 40, duhere ku murongo wa 16. Baravuga ngo wa musuku mukuru abonye ko amusobanuriye ivyiza, abara Yosefu ati nanje narose nikoreye inimbiri zitatu z'imitsima y'ifu igogoretse, kandi intimbiri yo hejuru y'izindi yarimwe ivyo kurya bikaranze by'uburyo bwose. Nshira Farawo maze ibisiga bindira ku mutwe muri iyo ntimbiri. Yosefu aramwishura tuku niko zisobanurwa izo ntimbiri zitatu ni iminsi itatu itarashira Farawo azokubohora kumanike ibisiga bikugabangane. Ku munsi ugira gatatu ari wo munsi wo kwibuka ukuvuka kwa Farawo, atumira amazimana amenyekana biwe bose, araheza abohora wa mukevyi mukuru na wa musukuzi mukuru hagati yabo bamenyekana, asubiza umukevyi mukuru mwibango ryiwe, ahereza Farawo igikombe ciwe. Amen. Nashaka kuguha iri jambo rivuga ngo Imana ishaka kugusubiza mu kikogwa, igomba kugusubiza mu mwanya wawe, igomba kugusubiza muri gakondo, ishaka kugusubiza mu kintu cyose wowe waratakaje. Sinzi ikintu kumbure mu buzima bwawe cyakugirira umumaro, cyakunezera, ariko uza kwisanga mu gihe gito, mu mwanya mutoya wagitakaje. Haleluya. Ushobora kuba ari umuryango, wari umuryango mwiza, umuryango ukunda, ariko igihe gitoya uza kwihotruva usanga utakiri kumwe nawo, usanga usigaye wenyene, usanga uri ahantu umenga ni mu butayu, umenga ni mwibohero. Uyu musuku nawe yari ari mu mwanya mwiza. Haleluya. Yari ari mu kibanza cyiza, ariko igitondo kimwe akora amakosa amujana mu kibanza c'umubabaro n'agahinda. Nawe kumbure ushobora kuri mu kibanza kibi, giteye umubabaro, giteye agahinda, kubera ko wacumuye, ariko ikintu gikenewe ni giki kugira ngo usubire mu mwanya mwiza? Nukwihana, nuguhindukirira Yesu, nuguca bugufi, nukwemera yuko uri umunyabyaha, nukwemera yuko wacumuye. Aho bizogusubiza mu kibanza cawe ciza. Rero Imana Data wa twese ndayinginga igutunganye, ikweze, ikugira icare mwigisha, usubire mu mwanya wawe. Kumbuye wari umuririmbyi, warabiretse, warabivuyemwo, wowe ubyuka ugasenga, wowe ufata imyanya yo kwisonzesha, wowe uduga imisozi, wowe ugira uko ushoboye kose mu bwami bw'Imana, ariko uyu munsi warabihagaritse. Ndagomba ngo Imana ikubabarire, hanyuma usubire mu mwanya wawe. Subira guhereza, subira gukorera Imana, subira kwitanga nka mbere, subira kandi kubyuka ya majoro, subira kandi gufata ya myanya yo kwisonzesha. Iki gihe kwisonzesha kuri bisigaye ari ibintu bigumye, bisigaye ari ibintu biremeye, bisigaye ari ibintu bisigara umutwaro. Ariko igihe kirageze mwene data ngo usubire mu mwanya wawe. Kera wowe uja gufasha abagwayi, ukaja mu bitaro, ukaja gufasha abakene, ukabamesera impuzu, ukaboza, ukufise ukadufashisha abakene, ariko uyu munsi warabivuyemo. Kubera iki? Habaye iki? Warashitse muri Kanani. Abandi nabo bageze muri Kanani, bageze mu myanya yabo, bageze mu myanya myiza, baca bareka inshingano zabo kubera icuhahiro afise. Bati Yesu nanyikora ku rushengero ni condi nuwondiwe cyubahiro cyane amapete mfise sinobangije gukubura mu rushengero.
mwene data, igihe kirageze ngo usubire mu mwanya wawe. Ca bugufi usubire mu mwanya wawe. Abantu bakagenda bishira hejuru, ariko igihe kirageze ngo usubire mu mwanya wawe. Subira muri za nzira nziza, subira muri kwa kugororoka. Bibiliya ivuga ngo Efurayimu yivanze n'ayandi mahanga bimumara inkomezi, ngo mbere ngo arashaje, ntazi ko ashaje. Hari igihe abantu basaza, abantu bagasubira inyuma, ntibamenye yuko basubiye inyuma. Nta kintu kibona, nta kintu cerekwa, hoba mu nzozi, hoba mu buvugishwa, nta kintu kibona. Iyo usomye ijambo ry'Imana ucufatwa n'itiro. Subirana bya bihe byawe. Icyatuma urota nuko wasomye ijambo ry'Imana kenshi, nuko wisonzesha kenshi, nuko wakorera Imana, nuko witanga. Kuko rero babwire uko wegera umuntu cyane murasa. Abarundi baciye umugani ngo usaba umwiza mugasa. Iyo wifadikanije n'ababi usa nabo. Bibiliya ivuga ngo kubana n'abanyakibi byonona ingeso. Iyo ubana n'abantu babi birakonona, birakwica. Ariko iyo ubana n'abantu beza bikugira mwiza. Haleluya. Abo wifadikanya nabo bigaragaza uburiwe. Haleluya. Imana rero iragomba, irashaka, niwo mutwaro, nico kibabaje kubona utakiri mu bihe byawe, kuba utakiri mu mwanya wawe, kuba utakiri hahandi Imana igushaka, kuba utakiri muri cya kibanza mwahora mubonaniramwo. Uciyibona kagakona hahantu hamwe urupfukama, hahandi wari washize akarago, hari haratohejwe n'amosozi, kwari ugusenga amasengesho y'amosozi. Mugabo ubu warumye, warakongataye, ntucumva network, ntucumva connection, ntucumva ubwiza bw'Imana. Uri muri prison, uri mwibohero, ntucumva Imana ivuga. Dawidi ngo yigeze kumbuye amazi y'i Betelehemu. Mwene data, ntukibagire aho wavuye. Bibiliya iravuga mu byahishuriwe Yohana ngo nuko niwibuke aho wavuye ukagwa, wihana ukora ibikorwa nk'ivya mbere, usubire mu mwanya wawe. Semeni haleluya. Vuga ngo Imana imbabarire insubize mu mwanya wanje. Rero Bibiliya ivuga ngo Dawidi ngo yumva kumbuye ku mazi y'iwabo, yumva kumbuye kuri ryari bagi wabo, yumva kumbuye muri cya gihugu ciwabo. Aravuga ngo ninde yonzanira ku mazi yo kuri ryari bagi Betelehemu, ya handi wacu, hamwe naho ranjana imyagazi, handi naho ranjana intama, handi naho ranshora intama za data. Ndakumbuye. Haleluya. Imana irakeneye gusangira n'abantu bayo. Imana irakeneye ahantu mwahora mubonanira, irakeneye muri cya cumba mwahora mubonanira, irakeneye uri bukajyabuye hamwe urupfuka mukaronka amasezerano y'Imana. Ntukijayo. Ngiki cabaye. Ndagera kubwire mwene data, ntabwo urashika mu ijuru, uricari mu isi, ucafise biguhigo, ucafise bikugwanya. Nimba Imana yakwishuye, nimba Imana yakugiriye neza, ibyo nibikagukange, ibyo nibikagutesha inzira. Nibyo nakantu gatonye Imana kiragupima kugira ngo none kwize mu byiza birenze. Haleluya. Iki gihe rero Yosefu ngo abwira uyu muntu, namubwira ngo inyuma y'iminsi 3 bazogusubiza mu mwanya wawe. Inyuma y'iminsi 4 uzosubira mu mwanya wawe. Inyuma y'iminsi 3 Imana yagomba gusubiza mu vyawe. Inyuma y'amezi 3 iragomba gusubiza mu vyawe. Tuba dukora mu giharuro 3. Inyuma y'iminsi runaka, inyuma y'igihe runaka waruzengurutsa aho hantu, iragomba gusubiza mu mwanya wawe. Kubwo kwihana, kubwo guca bugufi, kubwo guhindukirira Imana, harageze gusubize mu mwanya wawe, gusubize muri gakondo, igusubize muri rya sezerano hahandi. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo Imana yabwiye ngo yagendeye Yakobo, ngo yari karasenga agiye ahunza, agiye mu gihugu atarazi, ataramenyeye. Wagera ku musozi yisegura ibuye arasinzira. Amaze gusinzira ngo abona icuririzo, abona ingazi, abona ugwego, abona abamarayika baduga bamanuka. Ngo amaze kubona ibyo bintu aravuga ngo hano sinarinzi yuko ari inzu y'Imana. Ngo acafata amavuta yari yitwaje ayasuka kuri iryo buye. Aravuga ngo Uhoraho, ni wabana nanje muri urugendo, ukazongarukana muri iki gihugu, aha hantu nzohubaka igicaniro. Rebo shekeria. Aho hantu nzohubaka igicaniro. Aho hantu niho Abrahamu yari yarubatse igicaniro, aho yari yaratangiyemwo, agomba gutangira Isaka. Aho niho amaze kugaruka, Yakobo amaze kugaruka ngo asubiye mu gihugu ciwe. Kuko ngo yigeze aheze imyaka 20 akorera Labani inarume, abwira abakobwa, abwira abagore biwe aribo bana ba Labani, arababwira ngo nakoreye so iyi myaka irenga 20, imyaka 14 nayikoze nkorera mwebwe, iyi myaka 6 nayikoze nkorera amatungo, nta kintu nanyaze so, ahubwo yagiye afata ingero
nokoreye kabiri ayigwiza inshuro 10. Iyo nokoreye umunsi umwe ndayikorera iminsi 10, ndayikorera imyaka ingahe. Rero ndagomba gusubira iwacu. Haleluya. Baramubwira ngo mu vya data ntacyo tuhaziga, turajana. Kakubwire kirageze ngo wifatikanye ujane n'abantu bazima, ujane n'abantu bagiye mu gihugu kizima, ugenda n'abantu batomoye. Cyo giye ngo baragenda. Yakobo twoje mu majambo menshi amaze kugaruka asubiye inyuma ngo ageze muri ca kibanza aho bakigicaniro, aho bakisezerano, ahatanga ashitse isezerano yari yaravuganye n'Imana. Muri ico kibanza Salomo yubatse mu inzu y'Imana. Muri ico kibanza kirimo connection y'Imana. Ndagara kubwira hari ahantu Imana igushaka, hari kibanza Imana igushakamwo, hari igihugu Imana igushakamwo, hari ahantu Imana ikeneye ko mubonanira, hari ahantu mwahora muganirira. Aho nigukeneye, aho nigukeneye. Imana ikumbuye abantu bayo, Imana ikumbuye ubwoko bwayo, Imana ikeneye gusangira nawe, Imana ikeneye haleluya, Imana ikeneye ko musangira. Iki gihe uyu musuku nawe ngo yaramaze imyaka itari mikari muri iryo bohero, ariko ngo igihe kiragera bamukura muri iryo bohero, bamusubiza mu mwanya wiwe, bamusubiza mu kibanza ciwe, asubira guhereza shebuja. Nawe ndiko ndumva Imana ikirambwira igomba kugusubiza mu mwanya wawe, igomba kugusubiza mu gihe cawe, igomba kugusubiza muri yanzu yawe. Ahantu baye harakwagiye. Haleluya. Harakwagiye ni hato, kuko sico kibanza cawe, siwo mwanya wawe, siyo nzu yawe, si igihugu c'inzara wari ukwiriye kubamwo. Igihugu Imana yakubwiye, ahantu Imana yakubwiye saho. Bamwe barahanyazwe, babona tungo rya bararitwara ubona, inzu yawe barayitwara ubona, akazi kawe baragatwara ubona, wakoze ikibazo nk'abandi mbere uranagitora ariko kijamwe abandi kubera akarenganyo. Ndagomba ngo Imana ikurenganure. Haleluya. Ari umuntu ndiko ndabwira, Imana igomba kurenganura, Imana igomba kukurenganura, igusubize gakondo yawe, igusubize umwanya wawe, igusubize hahandi aho uzosenga ugashima Imana, aho uzoririmbira Imana, aho uzokorera Imana. Umuntu agasanga ari mu kazi arifuza gukorera Imana, ariko ako kazi kakamubera intambamyi, ako kazi kakamubera ikibazo, akifuza kuba yoririmba yoja muri korale, akabateka akazi nkora nigakunda. Reka Imana ikugururire, iguha umwidegembyo, iguha akazi gafise umwidegembyo, iguha akazi gafise umwidegembyo wuzuye. Haleluya. Akazi gafise umwidegembyo. Bibiliya ivuga ngo muzomenya ukuri kandi ukuri kuzoba kwidegembye. Imana iguha akazi, uzosenga, uzokwisonzesha, uzokorera Imana kushaka, uzoririmbira Imana, uzotanga Imana kushaka. Ari abantu baba mu mwanya, baba mu gihe, baba mu gihugu cumye, akifuza gukorera Imana, akifuza gutangira Imana, ariko bikanka kubera yuko nta buryo. Udufaranga akorera ntitumara ukwezi, uza kumara ukwezi umushahara warawuhejeje, uri mu madeni, uri muri mwe. Imana igukure muri mwe mu izina rya Yesu, igushyire muri please, igushyire mu kimenyetso cyo guteranya, igushyire muri please, igushyire muri please. Abantu Imana ikuye muri mwe ishize muri please. Ubwo buzima bwawe uri mwose bw'Imana yari gushakamwo. Hari abantu bari mu buzima bashizwemo n'umwasi, bashizwemo n'abadayimoni, bashizwemo na shetani. Imana harageze bigusubize gakondo, igusubize muri cyakibanza ngo uyo musuku. Haleluya. Kweza bari yamubwiye ngo inyuma y'iminsi 3 bazokubohora. Singa iyo migozi iri ku maboko yawe ikuveko, iyo migozi iri ku maguru ikuveko, ituma udatera intambuko, ituma udatera intambwe, ituma udahezagirwa, ituma udashika kure. Iyo uteye intambuko kimwe, abanza guteza intambuko ijana usubira inyuma. Usanga wateye usubira inyuma, tera unanigwa, tera vyanka, ubuzima butera bwanka. Ariko ndinginga Imana igusubize mu mwanya wawe. Haleluya. Ugusenga kwawe kumvwe, Imana ikumve. Hari abantu bageze ahantu babaye nka Naomi yageze igihe ngo ageze mu gihugu ciwawe cy'amasezerano, bamuhamagara Naomi, abantu mugasuye kunyita Naomi, ariko munyite Mara byasigura umururazi, ngo kuko ico gihugu nagiye mu cyambere y'umururazi.
nabayeho ubuzima burura, ubuzima busharira, ubuzima bubishe, ubuzima bumeze nk'ipiripiri. Ari abantu bari mu buzima burura bubishe, nta munezero yigeze agira. Wagiye muri urwo rugo ntiwigeze uronkamwe amahoro, kuvushitsa aho hantu ntiwigeze uronka amahoro, kuvushika muri urwo rugo ntiwigeze uhezagiwe, ntiwigeze utera imbere, ibintu byawe byose bitera bimera nabi, bitera byoneka. Kuvugeza aho hantu wamenga ni wowe munyamikoshi wa mbere. Haleluya. Imana ikugirire neza mwene data, igushumbushe, ikunyuranure, igukure muri iyo migozi, igukure muri izo karande z'ugo rugo. Ari umurashika ahantu havumwe, ukagera ahantu havumwe, ukagera mu kibanza